Күлүм үөрүү аргыстаах, мичээр кэрэ бэлэхтээх, үтүөлэри бэлэх уунар истиҥ күн үүммүтүнэн үтүө хассыырданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Бүгүн ыытааччылар Евгения Арьянова уонна мин коллегам Алексей Лукин. Үмүт үтүө сырданнан бүгүн алтынньы 14 күнэ өссө биир үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн Бокуруоп онон бука барыгытын бастакы кыһын саҕаламмытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн стандарт күнэ. Онтон Арассыыйаҕа заповедниктарга, ураты харыстанар сирдэргэ үлэлии сылдьар дьон идэлээх бырааһынньыктара. Онон бу эйгэҕэ үлэлии-хамныы, айа-тута сылдьар бар дьоммутун ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн Бокуруоп күнэ мантан ыла муус устар мантан ылата муус тоҥор, ирбэт хаар түһэр, күһүҥҥү муҥха саҕаланар. Онон Бокуруобунан эҕэрдэлээн туран, ый алгыһын истиэҕин. Уруй, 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 уруй. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, эҥсиилээх санаалаах, өрөгөй талааннаах, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах хорсун сүрэхтээх, сүҥ хаан сүҥкэр эрили, аан тайдыыр аламан доҕой, хомпоруун хотойой, бэттэх көрөн мичиккин, дом. Бокуруоп хайдаҕый да кыһына оннук буолар дииллэр. Онон күндү доҕоттор дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдах эбитий? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12-19 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус тымныйыа. Илин эҥэр 8-14, күнүһүн 3-6, соҕуруу улуустарга 10 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градуска тиийэ тымныйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 5-10 градус тымныы, күнүһүн 2-5, Өлүөнэ алын тардыытынан 10-11 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 4-5 градус тымныы, күнүһүн 1-2, Халыман дигир улуустарыгар 3-10, күнүһүн 2-9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга бу сарсыарда 11-16, күнүһүн 6-14 градус тымныйы, хотугулуу арҕаа улуустарга 6-9, күнүһүн 5-9 градус тымныы. Дьокуускай куоракка буһар сырда 6 чааска 11 градус тымныы, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах болор. Салгын температурата киин куоракка күнүһүн 4 градус тымныы болара күүтүллэр. Күн-дьыл туруга итинник, онтон биһиги аһаҕас эфиргэ үллэбит. Онон күндү көрөөччүлэр 8 9 14 279 Түрбэкки 62 нүөмэргэ бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, нэһилиэккэ буола турар сонуннаргытын биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Аны билигин информационнай сулууспа сонуннары билиһиннэрэр. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Уһук Илиҥҥи гектар ылбыт дьон үгүс аҥара сиригэр кэтэх дьиэ туттар, тыа хаһаайыстыбатынан уонна туризмынан дьарыктанар. Бу туһунан Интерфакс иһитиннэрэр. Уһук Илиҥҥэ киһи хапытаалын сайыннарар агентство иһитиннэрэринэн, сир ылбыт дьон 54 бырыһыана чааһынай дьиэ туттарга, сүрбэ үһэ тыа хаһаайыстыбатыгар, сэттэ кэриҥэ бырыһыана үүнээйилэри олордор уонна кэтэх хаһаайыстыба тэринэр сыаллаах. Өссө Уһук Илиҥҥи гектар ылааччы 9 кэриҥэ бырыһыана туризм эйгэтигэр бырайыагын олоххо киллэрэр, онтон сэттэтэ маҕаһыын, кафе, массыына заправкатын уонна да атын урбаан эйгэтинэн дьарыктанар сыаллаах диэн этиллэр. Бу сыл алтынньы онус күнүн туругунан Уһук Илиҥҥи гектары 72 тыһыынча Россия олохтооҕо ылбыт. Ону таһынан эбии аҕыс аҥаар тыһыынча киһи сир ылыы туһунан сайабылыанньата бигэргэтиллибит. Бүгүн Бокуруоп күнэ, бүгүҥҥүттэн кыһыҥҥы хонукка үктэнэбит. Онтон тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кыстыкка бэлэмнэнэн түбүк үөһүгэр сырыттылар. Быйыл сайын республика хаһаайыстыбалара 454 тыһыынча тонна оту соҕотуопкалаан, былаан 95% туолла. От саппааһын учуоттаан Саха сиригэр быйылгы кыстыкка 195 тыһыынча ынах сүөһү киириэ, 381 тыһыынча кэриҥэ сылгыны көрүөхтэрэ-харайыахтара. Улууһуттан тутулуга суох чааһынай дьиэлээх дьон ититиигэ холбонуулара нэһилиэк сайдыытын кэрэһэлиир. Олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрин көһө сылдьар коллегията Уус Алдан улууһун Лөгөй, Мүрү нэһилиэктэригэр буолла. Бөлөх миэстэтигэр тиийэн олохтоох коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин кытта көрсөн туох ыйытыылааҕын, кыһалҕалааҕын билистэ. Чуолаан, хамнас боппуруоһун таарыйдылар, анал таҥаһынан-сабынан хааччыллыыны туруорустулар. Билигин Лөгөй нэһилиэгин Хомустаах учаастагар модульнай хочуолунай тутуллар, тимир конструкциятын таҥаллар, муостатын бетоннуллар. Өскөтүн саҥа хочуолунайга үс улахан оһох холбонноҕуна, бөһүөлэк 4-4 социальнай тэрилтэтин сылааһынан хааччыйыахтаах. Салгыы коллегияҕа 2022 сыллаахха ыытыллыахтаах спортивнай оонньуулар итиэннэ кытаанах коммунальнай тобохтору тиэйии боппуруостарын ырыттылар. Улуус инфраструктурата хайдарыгар бүгүн эмиэ повесткаҕа улуус баһылыга бэйэтэ доклад ааҕан эмиэ постановочный вопростардаах проблемный вопростар бааллар. Ол вопростары баһарарга биһиги министерствобыт ити коммунальное хаһаайыстыба уонна энергетика тэрилтэлэрин кытта инвестиционно-ремонтная программа чэрчитинэн үлэ барыахтаах. Ол курдук котельнай тутуулары буллун, бу үрдүк күүрүүлээх бөһүөлэк иккэрдинааҕы уот ситимнэрэ боллун, бөһүөлэк иһинээҕи Т-04 кыра линиялар, подстанциялар, КТПлар уларытыылара, реконструкциялара, ремоннара боллун. Ол үлэни баһарсыахтаахпыт. Саха сиригэр айылҕаттан ураты ыйдарыылаах дьон тарбахха баттанар кинилэртэн биирдэстэрэ Никон Васильев норуокка биллэринэн Никон кырдьаҕас. Үгүс дьону эмтээн атаҕар туруорбут киһини Национальнай библиотека историческай саалатыгар ахтан-санаан аастылар. Никон кырдьаҕас 1919 сыллаахха күн сирин көрөн бу орто дойдуга сүүстэн тахса сыл олорбута. Биэһэни сылларга ойууннааһын, норуот ньыматынан эмтээһин соччо сэҥээриллибэтэ, ону ааһан бобуллар кэмигэр Никаҥҥа дьон ааттаан-суоллаан кэлэн ыарахан ыарыыларын харахтан сыһылбыт курдук эмтэтэн бараллара. Норуот эмчитэ үксүн эмтээх оту туһанара, илбийэрэ, хаанныыра, түөннүүрэ. Ону тэҥинэн кини улахан ойуун этэ. Ахтыы киэһэтигэр айылҕаттан ураты айдарыылаах киһи төрдүн-ууһун туһунан архыып матырыйааллара, суруйуулара киэҥ көрүүгэ уурулунна, Төлкөлөөх түүллэр кэмнэрэ документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Dream Times диэн 1991 сыллаах уһуллубут киинэ саҥа цифровой төрүккэ көһөн биһиэхэ кэллэ. Бу киинэ Сибиир уонна Уһук Илин ойууттарын тустарынан киинэ буолар. Түөрт сыл устата уһуллубут киинэ. Ол онтон кылгас кэрчиккэ биһиги Саха сирин ойууттара Амма, Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү ойууттарына уһуллубуттар. Ол иһигэр биһиги ытык кырдьаҕаспыт улуу эмчит Никон Алексеевич Васильев туһунан. Вот ол иһин бу ол онон сибээстээн бу киэҥ эйгэҕэ ол киинэни көрдөрөргө биһиги быһаардыбыт. Дьокуускайга 11 дойдуттан эдэр чинчийээччилэр мустуохтара. Манна Азия, Тихай океаннааҕы ахсыс конференция тэриллиэҕэ. Сыллата ыытыллар тэрээһин алтынньы 14 сүрбэһис күнүгэр буолуоҕа. Конференцияҕа научнай чинчийэр үлэнэн үлүһүйэр оҕолор тобулбуттарын киэҥ дьүүлгэ таһааран хардарыта күрэхтэһиэхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ барыта 70-тан тахса үлэни сыаналаан бастыҥнары талыаҕа. Бөдөҥ тэрээһин иитинэн өссө лекциялар, көрсүһүүлэр былааннаналлар, итини тэҥэ педагогтар эмиэ мустан сүбэлэһиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Бирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан WhatsApp түмэлигэр илдьиттэргит киирэн эрэллэр, сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин дьэ Тэттик сонуннары. Тэттик сонуннары истиэххэ. Ол курдук Саха сириттэн төрүттээх Валерия Миронова аатырбыт «Голос» ырыа күрэҕэр кастины ааста. Эҕэрдэлиэҕин Валерияны. Молодец. Сотору кэминэн суол сабыллыаҕа быһа холоон өрүһүнэн сырыы алтынньы 16 16 күннэригэр тохтуоҕа. Колыманалаах Ломоносовка оонньуур бэлэхтээбиттэр. Лето Якутия проект иитинэн Мирнэй куоракка саха анаҕа быһыылаах скамейкалар баар буолуохтара. Дьокуускайга ахсынньы ахсыс күнүгэр Губин аатынан уулуссаҕа түөрт тимиринэн эрэр тимиринэн эрэр оҕону быыһаабыт Володя Губиҥҥа анаан бюст туруордулар. Кини 55 сылланара өттүгэр оҥорбут хорсун быһыыта умнуллубат. Кэлэр 2021 сылга Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты туттарсыы быраабылата бигэргэннэ. Күн бэҕэһээ Дьокуускайга Гик Фест диэн гик культура фестиваля буолан ааста. Москваҕа «Золотая осень» диэн үгэскэ кубулуйбут аграрная ярмарка быыстапка буолан ааста. Үрбэ аҕыс кыһыл көмүс, аҕыс үрүҥ көмүс уонна сэттэ боруонса мэдээллэринэн наҕараадаланнылар. Онон биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар дьоммутугар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон бу Далбар Хотун күрэх кыайыылааҕынан Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар Дарья Павлова ааттанна. Маны таһынан күн бу күннэргэ Саха сирэ барыта тустуунан олордо. Онон дьэ бу күннэргэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан дьэ кини сырдык кириэһин үйэтитэн 12 төгүлүн дьэ бу норуоттар иккиларынааҕы көҥүл тустууга күрэх буолан ааста. Бу туһунан бүгүн биһиги биэриибит түмүгэр кэпсэтиэхпит. Онтон дьэ гороскобу төһө итэҕэйэҕин? Гороскобу. Оттон гороскобу итэҕэйэрин итэҕэйэбин сөп. Быһа холоон оттон аха үчүгэй эрэ буллаҕына итэҕэйэм. Куһаҕанын олоҕу истэ да сатаабаппын. Онтон күндү көрөт. Онтон мин мин итэҕэйэбин. Нэдиэлэнэн тахсар дии, оннуга ааҕабын ону иһин хайдары бастар курдук. Бастар курдук. Аха, онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан биһиги корреспондеммыт Анна Васильева гороскобу бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүн. Хой, бүгүн туох баар хорсуҥҥун киллэр. Бу кэмҥэ эн атыы-тутуу хайысхатыгар ситиһиилэниэн. Дьахтар хойу олус интириэһинэй көрсүһүүлэр күүтэллэр. Онтон эр дьоннору киэҥ көҕүстээх буолун дииллэр. Урут хойут хаалбыт кыһалҕаларгытын быһаарар кэмҥит үүммүт. Оҕус. Үлэҕэр туохха да аккаастаама, ааккын-суолгун харыстаа. Дьылҕаҕар улахан уларыйыылар күүтэллэр. Игирэлэр. Кыра кыһалҕалар баар буолан үлэҕэр ыктара сылдьыан, бэйэн саныыр санааҕын туруулас диэн сүбэлииллэр. Араак. Бэйэҥ тус олоххор саныыр санааҕар болҕомтоҕун уур. Үтүө майгыҥ үлэҕэр үчүгэй сыһыаны олохтуурга көмөлөһүө. Хахай. Атыы-тутуу эйгэтигэр табыллар күҥнэриҥ, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа эмиэ олус үчүгэй кэм. Кыыс. Бу күннэргэ барыта табыллыа, ордук айымньылаах үлэҕэ таһаарыылаах буолуоҥ. Ыйааһын. Харчыгын харыстаа, мээнэ ыһыма-тоҕума. Кыра кыһалҕалар баар буолуохтара, ону тус бэйэн быһаара сатаа. Скорпион. Эмискэ олоххор улахан уларыйыы буолуоҕа. Онно бэлэм буол. Тапталлааххын кытта соһуччу түгэннэр күүтэллэр. Охчут. Тыл өс өттүгэр сэрэхтээх буоларгыт ирдэнэр. Дьиэ кэргэҥҥитигэр болҕомто ууруҥ, сөптөөх сынньалаҥна тэрийиҥ. Чубуку. Тапталга табыллар кэм урукку сыһыаҥҥытын сөргүтүөххүтүн сөп. Күрүлгэн. Санааҕытын ыраастанын, хас биирдии толкуйгутун үчүгэйдик ырыҥалааҥ. Урут бүппэтэх дьыалаҕа төннөн, онтон бары сыларкыах үөскүө. Балыктар. Доруобуйаҕытын көрүнүҥ, быһаарыныылаах буолуҥ, дьон тылыгар киирэн биэримэн. Онтон бу күннэргэ РСФСР сүтүөлээх артыыһа Иван Оконешниковка анаан быыстапка тэрилиннэ. Ол курдук бүтүн Арассыыйа уонна Саха сирин народнай артыыһа Семен Петрович Оконешников саха оператын искусствота сайдарыгар сүҥкэн кылааты хаалларбыта. Биллилээх ырыаһыт Нам улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр 1944 сыл атырдьах ыйын хүрбэт охсус күнүгэр холкуостаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кини чахчы ыллыырга үөһэттэн анаммыт курдуга. Ырыа кини арахсыспат доҕоро этэ. Бэл армияҕа да сулууспалыы сылдьан ыллаан диэрэтэрэ. 1968 сыллаахха ыллыы ыаллыы нэһилиэккэ олорор Даша Новгородова диэн кыыһы сөбүлүү көрөн холбоспуттара. Утумнарын салгыыр үс уол оҕоломмуттара. Дьикти үчүгэй куоластаах эдэр уол маҥнай Латына Юнская Саха академическай музыкальнай театрын хоругар үлэҕэ киирбитэ. Кини, кини кимҥэ да маарыҥнаабат киэҥ диапазоннаах, күөрэгэйдии көтөр ураты үрдүк кэрэ куолаһын хайҕаан, билинэн, биһирээн Саха сирин көмүс тенора Саха Лемешева диэн таптаан сүрэхтээбиттэрэ. Биир дойдулаахпытынан киэҥ туттабыт Семен Оконешников аата сахабыт култууратын историятыгар көмүс букваннан суруллар. Семен Петрович Ураллааҕы музыкальнай консерваторияны бүтэриэҕиттэн 75 сылтан айар үлэтин саҕалыыр. Ол курдук сүүрбэттэн тахха опернай партияны толорбутунан биллэр. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ хатанан хаалбыт оруолларынан буолар Евгений Онегиҥҥа Ленскэйи, Лоокуут уонна Ньургуһуҥҥа Лоокууту уонна Ньургун Боотурга Ньургун Боотурга Үрүҥ Уоланы толорбутунан биллэр. Уонна кини хаамай алтыспыт бииргэ үлэлээбит коллегатынан буолар Иван Прокопьевич Степанов. Ону кэрэһэлиир иккиэн бииргэ түспүт выставкаҕа хаартыскалара уонна Иван Прокопьевич бэйэтэ кыһан, чочуйан оҥорбут мастан бэлэҕэ буолар. Күндү көрөөччүлэр, онон бу быыстапканы баран көрөн, сэргээн, аны билигин кылгас рекламаҕа ол кэнниттэн бииргэ буолуохпут. Впервые в Якутске открылся магазин фирменных белорусских продуктов. В магазине представлен широкий ассортимент деликатесов, молочных продуктов, консервов и кондитерских изделий. Приглашаем вас по адресу Чернышевского, 29. Проверь свое здоровье и выиграй приз. Сахамед Страх представляет акцию «Здоровая республика». Любой взрослый, прошедший профмедосмотр или диспансеризацию в 2019 году и предоставивший свои контактные данные страховому представителю Сахамед Страх, получает шанс выиграть сертификат на 15 тысяч рублей на приобретение полиса ДМС и другие ценные призы. Результаты розыгрыша состоятся 14 января 2020 года. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 894 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин нэһилиэккэ буола турар сонуннаргытын биһиэхэ ыытын. Дьэ илдьиттэр киирэллэр Алеша ааҕан иһитиннэриэххэ. Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгин 1994 сыллаахха бүтэрбит учуутал дэтин талан үлэлии-хамсыы сылдьар одноклассниктарбар учуутал күнүнэн эҕэрдэбин тиэрдэбин диэн бу бииргэ үлэлиир Сааскылаана диэн одноклассницаҕыт үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилээх буолун диэн эҕэрдэтин ыытар. Ону тэҥэ билигин өссө этиэм. Эрдэтэр биһиэхэ киирэ турар. Саҥа күҥҥэ үөрүү тосхойдун кырыы кыһыммыт кэлбитинэн дьоммор Мохначевскайдарга балыктаах олохтоохторугар эҕэрдэбин тиэрдэбин диэн ыыталлар. Махтал инник курдук илдьиттэргитин уонна сонуннаргытын ыытыҥ биһи быыс арыт эрэ булларбыт ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон дьэ билиҥҥи үйэҕэ Евгения туох сыһыаныгын гаджет үйэтэ дии. Онно дьэ билигин кистэл буолбатах киһи барыта оскуолатын кэнниттэн сүүрэн тиийэн дьэ ким телефоҥҥа, ким ханна компьютерга олорор. Ону эн Онтон мин ханыахпар оттон билигин бу үйэбит оттон күннэтэ хайдан иһэр, бу телефона, ватсаба хоккайан билигин дьон оттон хыдьыбат да курдук ти. Аха, онон гынан туох диэн этиэхпин баҕарабын. Оҕолорго оттон төрөппүттэр бэйэлэриттэн тутулуктааҕа буолуо. Оҕоҕо хайдах бириэмэтин биле туох аха Урут биһиэхэ гаджет суоҕар диэн оттон оскуолаттан өрдөр айаннаан кэлэр этибит, оонньоон көрүлээ. Онуттан бары лапталаан, хайаан, сүүрэн-көтөн таһырдьа оонньуур буоллахпыт диэн. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэр билигин бу оҕону бу куһаҕан дьаллыктан хайдах босхолотуохха, араарыахха сөбүй? Бу туһунан уйулҕа үөрэхтээҕин сүбэтэ. Кыра оҕону холура икки сааһыгар диэри олох биэримиэххэ наада диэн сөп диэн рекомендуют бile быраастар даҕаны, психологтар даҕаны атын идэлээхтэр сөп. Онтон тоҕо диэтэргэр оҕо бу икки сааһыгар диэри кини хаамай олоҕу тулалыыр эйгэни кытта билсэр кэмэ. Ол кэмҥэ холобура кини бile кэпсэтиини, алтыһыыны, хамсанарын, имсэнэрин, оннугар ол гаджетка мустүһэн баран олордоҕуна, кини бу дьылы реальный мир тугун өйдөбүлүн ылбакка, ол өйдөбүлү холоро бу гаджеттан ыллаҕына кини псих эмоциональный өттүнэн да хайдарыгар, өй-санаа да өттүнэн хайдарыгар били туохтары үөскэтэр, ыарахаттары үөскэтэр, онно сыыһа тык хайдыан сөп диэн этэллэр. Сөптүк гаджеттары тутта үөрэнэргэ төрөппүтү кытта тэҥҥэ олорон, онно кырасааһыттан грамотно туттарга холура оонньуулар араас буолуохтарын сөп, развлекательнай, ону таһынан били сайыннарар оонньуулар, приложениялар бааллар дии. Ону оҕону кытта холоро тэбис тэҥҥэ олорон маны бу маннык оонньуу баар, маннык били сыыппараларга, букваларга, дьүһүннэргэ үөрэтэр да. Ону холобура оҕону бэйэтин эрэ олордон кээстэххинэ, холобура мин билигин ас астыым, там кыратык подружкаларбын, дьүөгэлэрбин кытта кэпсэтиим да, или ханньаны түһүөм, оҕобор булан маннык гаджеты туттаран кээстэхпинэ, кини бэйэтэ онно талбытынан гынар булаҕына атын өйдөбүл үөскүүр. Онтон сөптүк бу тэҥҥэ олорсон маннык үөрэттэххэ, кини бile сыыйа баайа бэйэтэ үөрэнэн гаджеттартан эмиэ туһалаах информацияны ыларга үөрэнэр. Уопсайынан олоххо төрөппүттэн хаама чугас киһититтэн пример ылар киһитэ кини. Ол ону же холобура бу телефону, планшеты хөпкө тутта үөрэнэргэ эмиэ улахан киһиттэн кини хаама чугас киһититтэн, ийэтиттэн, аҕатыттан үтүктэн маннык тутта үөрэнэр. Күндү көрөөччүлэр биһиги биэриби салҕанан баран иһэр. Ол курдук тумуу тумуннун ыарыы ыалласпатын Роспотребнадзор управлениетын Саха сиринээҕи салаатын эпидемиологическай кэтээн көрө отделын начальнига солбуйааччы Валентина Ивановна Григорьева биһиэхэ бу үтүө хассырда ыалдьыттыыр. Үтүө хассырданан Валентина Ивановна хайа настроениеҕыт хайдаҕый, хайдах туран кэллигит? Үтүө хассырданан үчүгэй. Да, Валентина Ивановна бу быйылгы эпидсезоҥҥа балаҕан ыйыттан бу грипп утары вакцинация бара турар. Онно онуоха дьэ билигин бу интернет да ситиминэн араас ити туохтарга суруйууларынан даҕаны көрдөххө, бу дьон-сэргэ аккаастанар түгэннэрэ элбээн эрэр. Бу холобура төрөппүт оҕото вакцинациялаппытын кэннэ дьэ бу оҕото ыалдьар түгэннэр диэн аккаастаналлар эбит дии. Манан дьэ бу специалист киһи быһыытынан туох диэҥ этий? Оттон грипп бастатан туран этиэм этэ, грипп салгынынан тарҕанар ыарахан ыарыылартан биирдэстэрэ. Кини наһаа түргэнник тарҕанар уонна элбэх киһини кыра кэмҥэ сутуйан ыарытыннарыан сөп. Холобура, аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ этэринэн сылга сир шаарын 10 бырыһыаныгар тиийэн нэһилиэнньэтэ, ол эбэтэр 1 миллиард киһи грибинэн ыалдьар. Бу балар истэриттэн 605 тыһыынча киһи сыл аайы өлөр грипп осложненияларыттан. Прививка саамай сүрүн сыала-соруга диэн нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэ ортотугар вирус маассабайдык туох да хонтуруола суох тарҕамматын бопсуу буолар. Ол эбэтэр төһө элбэх киһи прививкалаах, соччоннон вирус нэһилиэнньэ ортотугар тарҕанара кыччыыр, ыарыы таһыма намтыыр. Онтон аккаастанар түгэннэр эмиэ бааллар, ол гынан баран все-таки убедительно олох убежденно отказывайдыыр киһи ахсаана аҕыйах. Холобура, оҕолорго оскуолаҕа, детсадка воспитателлэр уонна классный руководителлэр төрөппүт согласиетын ылаары кумаахы тарҕаталлар, информированное согласие диэн бланка. Ону бу бланканы үксүгэр оҕолор аҕалбаттар, төрөппүттэр умнан кэбиһэллэр, биитэр ханна эрэ сүтэрэн кэбиһэллэр, түһэрэн кэбиһэллэр. Ол түмүгэр биллэн турар прививочный бригада кэллэҕинэ, бу кумаахы суох буоллаҕына оҕоҕо прививка оҥорбот. Уонна бу маны эмиэ отказ диэн кэбиһэллэр. Үксүгэр маннык буолар, ол түбэлтэтигэр биллэн турар медиктэр иккистээн, үһүстээн эмиэ кэлэллэр, ол гынан баран хороҕор эмиэ кэлиэ сөп, потому что атын тэрилтэлэр, атын объектар эмиэ элбэхтэр буоллаҕа дии. Ол иһин били киһи оскуолаҕа прививканан хабыллыбатах оҕо ахсаана элбээн хаалар. Ол иһин воспитателлэргэ, классный руководителлэргэ туһаайан бу маннык вопроска ответственныйдык сыһыаннаһан оҕолортон бараларыттан букмаахыны хомуйуҥ диэн этиэ этибит. Онтон дьэ бу вакцинацияны ыллыбыт төһө кэм биһини харыстыырый холобура? Вакцинация, прививка 1 сыл харыстыыр, биир сезоҥҥа ылбытын кэннэ 2 неделя буолан баран уже иммунитет баар буолар. Сыл аайы оҥоһуллар причината диэн грипп вируһа наһаа түргэнник бэйэтин строениетын уларытар. Ол иһин били хаҥаттан саҥа штаммнар үөскээн иһэллэр. Урут ылбыт прививкам бу штаммнар утары үлэлээбэттэр, ол иһин сыл аайы прививка оҥоһуллар. Ото кытыгыти бэйэтэ барыта уларыйа турар диэтиҥ. Билигин хас көрүҥэ баар? Отун грипп көрүҥэ араас элбэх. Ото билигин вакцина хас көрүҥнээҕин ыллыытый? Вакцинабыт былаана үс штамм утары частицалардаах. Ол грипп А2 көрүҥэ пандемический уонна сезонный, маны тэҥэ биир грипп Б көрүҥүттэн харыстыыр. Ото хайа түгэҥҥэ холобура киһи аккаастаныан сөбүй бу Бэриллибэт. Бэриллибэт түгэннэрэ диэн оттон хас прививка иннигэр булгуччу быраас киһини көрөр. Уонна любой острое состояниелар, холобура билигин острый дьайдар кэмнэрин временный медотвод буолаллар, маны таһынан постоянный медотвод диэн эмиэ бааллар. Бу киһи холобура араас онкологическай ыарыылар хаамай бүтэһик стадиялара, туох эрэ иммуно супрессивный араас маннык состояниелар син биир. Осынан ыарахан ыарыылар, ону быраас быһаарар холобура хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр индивидуальный буоллаҕа. Онто ити чааһынай тэрилтэлэргэ эбэтэр биирдиилээн тэрилтэлэри ылан көрүөххэ да, холобура бу гирииби утары вакцинация ылыахтарын баҕара булахтарына ханна эрийэллэрий, хайдах айапка түһэрэллэрий? Обычный тэрилтэлэр бары бэйэлэрин турар сирдэринэн поликлиникаларга прикрепленнайдар. Ол поликлиникаларга эрийдэхтэринэ, поликлиника үлэһиттэрэ кэлэллэригэр туох баар испииһэктэрин барытын бэлэмнээтэхтэринэ, күнү күн договорись гыннахтарына, биллэн турар, поликлиника кэлэн оҥорор. Босхо да? Босхо оҥоһуллар. Быйыл босхо федеральнай вакцинанан биһиги 490 тыһыынча киһини прививкалыахтаахпыт. Бу иһигэр 219 тыһыынча оҕо уонна 271 тыһыынча улахан киһи. Ити барытыга нэһилиэнньэ барытыгар тиийбэт буолла да? Нэһилиэнньэ быйылгы былаан нэһилиэнньэни 5,1% хабааһын диэн. Бу 5,1% нэһилиэнньэни хабарга бу вакцина тиийэр. Маны таһынан оттон тэрилтэлэр эмиэ бэйэлэрэ атыылаһаллар. Ол курдук холобура Алроса атыылаһар, Ленскэйгэ ити гааһы, ньиэби хостуур переработкалыыр тэрилтэлэр, МВД медсанчааһа быйыл атыыласпыта. Маннык эмиэ атыыланан эмиэ бэйэлэрин үлэһиттэрин прививкалыыллар. Маны тэҥэ куоракка холобура икки платный прививочный кабинеттар бааллар. Балар эмиэ оҥороллор любой нэһилиэнньэ. Сүрүннээн оччоҕуна бу хаастаах дьоҥҥо уонна оҕолорго оҥоһуллар буоллаҕа дии. Прививканы упсынан 6 ыйыттан саастаах бары оҕолорго, подростоктарга оҥоробут, студеннарга, маны тэҥэ үөрэх балыыһа үлэһиттэригэр, нэһилиэнньэни хааччыйар араас тэрилтэлэргэ, холобура транспорт тэрилтэтигэр, олох-дьаһах тэрилтэтигэр оҥоһуллар, маны тэҥэ социальнай объектар пациеннара уонна үлэһиттэр ылаллар. Алта уоннарыттан саастаах бары кырдьаҕас дьоннор уонна хроническай ыарыылаах дьоннорго босхо бэриллэр. Сылга киирэ ылыахтаахпыт да? Сылга биирдэ. Биирдэ бэриллэр. Биир сезоҥҥа биирдэ ылаллар. Ата дьыл хайа кэмигэр ылар көдьүүстээх? Биһиги оттон климаппыт кытаанаҕын быһыытынан кыһын эрдэ кэлэр. Ол иһин биллэн турар грипп ОРВИ сезонугар бастакыннан киирэбит. Ол иһин биһиги атырдьах ыйын бүтэһик күннэриттэн вакцина кэллэ даҕаны балаҕан ыйыгар, алтынньы ыйдарыгар уонна сэтинньи ый бастакы аҥаарыгар оҥорон бүтэрэ сатыыбыт. Ол курдук бүгүн холобура уже 76% былаан туолан 39 нэһилиэнньэ 39% нэһилиэнньэ ылан олорор. Онтон дьэ бу вакцинаттан ураты гриппте грипп ыарыытыттан хайдах харыстаныахпытын сөбүн манна сүбэлэрий? Онтон чөл олоҕу тутуһуу туох баар ньымалара бары көмөлөһөллөр. Ыарыы үрдүүр кэмигэр ити киһи массовайдык сылдьар кэми сиригэр сиригэр сылдьартан туттуна сатыахха наада, маска кэтиэххэ наада, иммунитеты бөҕөргөтөр туһуттан араас витаминнээх аһылыктары аһыахха наада. Уонна биллэн турар кэмиттэн кэмигэр утуйан туран үчүгэйдик аһаан сырыттахха киһи ыалдьа суоҕун сөп уонна биллэн турар өссө төгүл этэбин прививка саамай сүрүн миэрэнэн буолар. Вот эти маска төһө туһалыырый? Маска туһалыыр, ол гынан баран масканы биир масканы күнү быһа ыалай 80 чааһы быһа кэтиллибэт. Үс час буола-буола уларытыллыахтаах булгуччу. То есть били наһаа элбэх вирус онно седайдаан халлааны биллэн турар куһаҕан буоллаа дии. Олуһун хас үс час аайы маска уларыйа сылдьыахтаах. Оччо күҥҥэ бу үлэлиир тэрилтэбэр холобура харсынар буоллахпына биэс масканы кэтэ сылдьабын. Оны биллэн турар айаххын эрэ хаптыбаккын, муннугун иин барытын сапта сылдьыахтаахын. Хараҥа эрэ көстөр гына. Билин кыдьык араас ньымалар бааллар аҥардас ити физраствору кутталлар күнү быһа маннык муннуларын. Солевой раствордар эмиэ туһалыахтарын сөп. Онна Валентина Ивановна түмүккэр бу көрөөччүлэргэ баҕа санааҕын. Онтон көрөөччүлэргэ самое главное доруобуйаны баҕарабын. Уонна бэйэҕит поликлиникаларгытыгар кэлэн своевременно прививка ылан грипптэн уратар харыстаныҥ диэн этэбин. Прививка ылбыт киһи бэйэтин эрэ буолбакка, тулалыыр кини дьонун барытын харыстыыр. Ол иһин булгуччу кэлэн баһаалыста поликлиникаларгытыгар прививка ылан. Валентина Ивановна бүгүн бу түһасыда биһиэхэ кэлэн олус интэриэһинэй иһитиннэриин иһин махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас реклама, ол кэнниттэн бииргэ булуппут. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. С 16 по 20 октября приглашаем всех жителей и гостей столицы в спорткомплекс «Мадун» на открытый межрегиональный турнир по северному многоборью памяти заслуженного работника Народного хозяйства Республики Саха-Якутия, кандидата экономических наук, почетного строителя России Виктора Петровича Ефимова. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэбит аһыыр аскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Бүгүн алтынньы уон төрдүс күнэ, бэнидиэнньик. Күндү көрөөччүлэрбит онтон биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр, дорооболоруҥ буоҕарданы баһаалыста тиэрдиҥ эрэ диэн көрдөспүттэр. Күндүтүк саныыр эдьиийбитин, дьүөгэбин, Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгэр олорор Светлана Владимировна Дьяконованы ааспыт тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Кини үйэтин тухары урут совхозка доярканнан бэриниилээхтик, үрдүк ситиһиилээхтик үлэлээбитэ диэбиттэр. Билигин бэйэтэ тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ үлэлии сылдьар. Киниэхэ доруобуйаны баҕарабын диэн эҕэрдэни кытта Ивановтар диэн дьиэ кэргэн тиэрдэр. Онтон бу кырдьык өрөбүллэргэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күннэри тонон Онон оҥорон таһаарааччыларын үлэһиттэрин күнэ. Кинилэри барыларын бу идэлээх күннэринэн тиитик истинник саҥа күн аатыттан эҕэрдэлиибит. Аны билигин сонуннары истиэҕин. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Уһук Илиҥҥи гектар ылбыт дьон үгүс аҥара сиригэр кэтэх дьиэ туттар, тыа хаһаайыстыбатынан уонна туризмынан дьарыктанар. Бу туһунан Интерфакс иһитиннэрэр. Уһук Илиҥҥэ киһи хапытаалын сайыннарар агентство иһитиннэрэринэн, сир ылбыт дьон 54 бырыһыана чааһынай дьиэ туттарга, сүрбэ үһэ тыа хаһаайыстыбатыгар, сэттэ кэриҥэ бырыһыана үүнээйилэри олордор уонна кэтэх хаһаайыстыба тэринэр сыаллаах. Өссө Уһук Илиҥҥи гектар ылааччы 9 кэриҥэ бырыһыана туризм эйгэтигэр бырайыагын олоххо киллэрэр, онтон сэттэтэ маҕаһыын, кафе, массыына заправкатын уонна да атын урбаан эйгэтинэн дьарыктанар сыаллаах диэн этиллэр. Бу сыл алтынньы онус күнүн туругунан Уһук Илиҥҥи гектары 72 тыһыынча Россия олохтооҕо ылбыт. Ону таһынан эбии аҕыс аҥаар тыһыынча киһи сир ылыы туһунан сайабылыанньата бигэргэтиллибит. Бүгүн Бокуруоп күнэ. Бүгүҥҥүттэн кыһыҥҥы хонукка үктэнэбит. Онтон тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кыстыкка бэлэмнэнэн түбүк үөһүгэр сырыттылар. Быйыл сайын республика хаһаайыстыбалара 454 тыһыынча тонна оту соҕотуопкалаан, былаан 95 бырыһын туолла. От саппааһын учуоттаан Саха сиригэр быйылгы кыстыкка 185 тыһыынча ынах сүөһү киириэ, 381 тыһыынча кэриҥэ сылгыны көрүөхтэрэ-харайыахтара. Улууһуттан тутулуга суох чааһынай дьиэлээх дьон ититиигэ холбонуулара нэһилиэк сайдыытын кэрэһэлиир. Олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрин көһө сылдьар коллегията Уус Алдан улууһун Лөгөй, Мүрү нэһилиэктэригэр буолла. Бөлөх миэстэтигэр тиийэн олохтоох коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин кытта көрсөн туох ыйытыылааҕын, кыһалҕалааҕын билистэ. Чуолаан, хамнас боппуруоһун таарыйдылар, анал таҥаһынан-сабынан хааччыллыыны туруорустулар. Билигин Лөгөй нэһилиэгин Хомустаах учаастагар модульнай хочуолунай тутуллар, тимир конструкциятын таҥаллар, муостатын бетоннуллар. Өскөтүн саҥа хочуолунайга үс улахан оһох холбонноҕуна, бөһүөлэк түөрдүн түөрт социальнай тэрилтэтин сылааһынан хааччыахтаах. Салгыы коллегияҕа 2022 сыллаахха ыытыллыахтаах спортивнай оонньуулар итиэннэ кытаанах коммунальнай тобохтору тиэйии боппуруостарын ырыттылар. Улуус инфраструктурата хайдарыгар бүгүн эмиэ повесткаҕа улуус баһылыга бэйэтэ доклад ааҕан эмиэ постановочный вопростардаах проблемный вопростар бааллар. Ол вопростары баһарарга биһиги министерствобыт ити коммунальное хаһаайыстыба уонна энергетика тэрилтэлэрин кытта инвестиционно-ремонтная программа чэрчитинэн үлэ барыахтаах. Ол курдук котельнай тутуулары буллун, бу үрдүк күүрүүлээх бөһүөлэк икки уот ситимнэрэ боллун, бөһүөлэк иһинээҕи Т-04 кыра линиялар, подстанциялар, КТПлар уларытыылара, реконструкциялара, ремоннара боллун. Ол үлэни баһарсыктаахпыт. Саха сиригэр айылҕаттан ураты ыйдарыылаах дьон тарбахха баттанар кинилэртэн биирдэстэрэ Никон Васильев норуокка биллэринэн Никон кырдьаҕас. Үгүс дьону эмтээн атаҕар туруорбут киһини Национальнай библиотека историческай саалатыгар ахтан-санаан аастылар. Никон кырдьаҕас 1919 сыллаахха күн сирин көрөн бу орто дойдуга сүүстэн тахса сыл олорбута. Пиэһэни сылларга ойууннааһын, норуот ньыматынан эмтээһин соччо сэҥээриллибэтэ, ону ааһан бобуллар кэмигэр Никаҥҥа дьон ааттаан-суоллаан кэлэн ыарахан ыарыыларын харахтан сыһылбыт курдук эмтэтэн бараллара. Норуот эмчитэ үксүн эмтээх оту туһанара, илбийэрэ, хаанныыра, түөннүүрэ. Ону тэҥинэн кини улахан ойуун этэ. Ахтыы киэһэтигэр айылҕаттан ураты айдарыылаах киһи төрдүн-ууһун туһунан архыып матырыйааллара, суруйуулара киэҥ көрүүгэ уурулунна, Төлкөлөөх түүллэр кэмнэрэ документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Dream Times диэн тыынча 991 сыллаах уһуллубут киинэ саҥа цифровой төрүккэ көһөн биһиэхэ кэллэ. Бу киинэ Сибиир уонна Уһук Илин ойууттарын тустарынан киинэ буолар. Түөрт сыл устата уһуллубут киинэ. Ол онтон кылгас кэрчиккэ биһиги Саха сирин ойууттара Амма, Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү ойууттарына уһуллубуттар. Ол иһигэр биһиги ытык кырдьаҕаспыт улуу эмчит Никон Алексеевич Васильев туһунан. Вот ол иһин бу ол онон сибээстээн бу киэҥ эйгэҕэ ол киинэни көрдөрөргө биһиги быһаардыбыт. Дьокуускайга 11 дойдуттан эдэр чинчийээччилэр мустуохтара. Манна Азия, Тихай океаннааҕы ахсыс конференция тэриллиэҕэ. Сыллата ыытыллар тэрээһин алтынньы 14 сүрбэһис күнүгэр буолуоҕа. Конференцияҕа научнай чинчийэр үлэнэн үлүһүйэр оҕолор тобулбуттарын киэҥ дьүүлгэ таһааран хардарыта күрэхтэһиэхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ барыта 70-тан тахса үлэни сыаналаан бастыҥнары талыаҕа. Бөдөҥ тэрээһин иитинэн өссө лекциялар, көрсүһүүлэр былааннаналлар, итини тэҥэ педагогтар эмиэ мустан сүбэлэһиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээх битиэр Оксана Устиноваҕа махтанабыт. Онтон бу дьыл 15-17 күннэригэр Үрүҥ хаар алгыһа диэн норуоттар иккардыларынааҕы поэзия фестивала бэһис төгүлүн ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн үтүө сырда билиһиннэрэ кэллэ. Саха сирин суруйааччыларын сойууһун председателэ Наталья Ивановна Харлампьева. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Наталья Ивановна, дьэ, бүгүҥҥү настроеният хайдаҕы, хайдах туран кэлбитий? Ааттаах, тоҕо диэтэххэ ыалдьыттар кэтэһэбит. Хассын хасырда баччаҕа биһиги ыалдьыттарбыт Новосибирскайтан, Москваттан толору кэлиэхтэрэ, 12 киһи. Манна Сербияттан, Татарстантан, Казахстантан, Тываттан, Москваттан, Астраханьтан кыттар поэттар кэлэллэр, бары поэттар. Оттон урут биһитини кытта бииргэ үлэлэспит, сылдьыбыт дьоннор эмиэ бааллар, иккис төгүлүн кыттар дьоннор. Программа киэҥ, үс күннээх. Дьэ туох уратылаах буолуоҕай? Программабыт оттон кэлбит күннэригэр кинилэр биһиги республикабыт баһылыгын Ил Дарханын кытта көрсүөхтэрэ. Онтон киэһэ университетка, университет Сэргэлээх уоттара культурнай центрыгар аһыллыыта буолуоҕа. Уопсайынан манна мин даҕатан этиэхтээхпин бу маннык улахан фестивали Суруйааччы союһа бэйэтэ соҕотоҕун хайдах да тэрийэр кыаҕа суох. Инньэ гынан государство өттүттэн улахан өйөбүл баар буолан уонна Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет ректора, урукку ректора Евгения Исаевна Михайлова уонна билиҥҥи ректор Анатолий Николаевич Николаев күүскэ бу дьыаланы өйүүллэр. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр бу гуманитарнай үөрэхтээһин ыччаттарга наадалааҕын бэккэ өйдүүллэр. Уратыта диэн оттон быйыл биһиги суол үчүгэй буолбутунан сибээстээн Горнайга Мытаахха тахсаар дьор былааннаахпыт, ыалдьыттарбытын илдьэ. Онно тоҕоостоох түгэн бу фестиваль аата саха народнай поэта Семен Данилов строкаларынан ааттаммыта. Инньэ гынан кини хоһоонуттан быһа тардан, онон кини дойдутугар Мытаахха бу 17 чыһылаҕа кулууп аһыллар саҥа. Ол кулууп иккис этээһигэр бу Сэмэн уонна Софрон Даниловтар музейдара уонна народный художник Афанасий Николаевич Осипов галереята аһыллар. Инньэ гынан ол үөрүүлээх түгэҥҥэ биһиги ыалдьыттарбытын ырытыннарыахпытын баҕарабыт. Ото фестиваль сылын соругун туһунан этэр буоллаха быйыл бэһис төгүлүм буолар. Кыра да буоллар юбилей. Икки сылга биирдэ буолар. Икки сылга биирдэ биһиэхэ тэрийэр дьоҥҥо биллэн турар бу бэһис төгүлүн барара туох эрэ тоһуобай иһигэр туох эрэ биһиэхэ Үтүө санааны үөскэтэр курдук. Оннуттан бу фестиваллары тоҕо биһи ыытабыт. Көннөрү ыалдьыттары аҕалан кинилэри хоһоон аахтаран, бэйэбит кинилэри кытта көрсүһэн, айаннаан эрэ хаалаары буолбатах. Бу көрсүһүүлэргэ поэттар, маннааҕы олохтоох поэттар тылбаасчыттарын булаллар, издателлэрин булаллар. Урут советскай кэмҥэ «Дружба литературы, дружба народов» диэн үчүгэй баҕайы лозунг баар этэ. Ол лозунг умнулла быһыытыйан эрэр, ону тириэрэр уонна бу биһиги суруйааччыларбыт, биһиги поэттарбыт, саха поэттара эрэ буолбатах, биһи республикабыт литература биэс тылынан хайдар. Олор бу атын таһымҥа тахсар кыахтаналларыгар туһуламмыт фестиваль. Отут бу биэс сыл биэс төгүл ыытыллыытын тухары биллэн турар туоҕары түмүктээх. Холобура, саха поэттарын антологията Варшаваҕа польскай, Польша тылынан тахсан турар. Татаарды, казахты, монголлуу, турактыы биһиги поэттарбыт үгүстүк тылбаастаналлар, сорохтор кинигэлэрэ таҕыстылар. Бу фестивальга кытта кэлэн иһэр Миловая Бачович диэн Сербияттан улахан тылбаасчыт, прозаик. Кини Алексей Кулаковскай серб тылынан тылбаастаабыта уонна биһиги народнай суруйааччыбыт Николай Лугинов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн айымньытын эмиэ серб тылынан тылбаастаан кинигэ оҥорон таһаарбыт киһи. Инньэ гынан оттон бу хайа баҕарар омук литературата сайдарыгар кини бэйэтин эрэ территориятын иһигэр бэйэтин эрэ омугун иһигэр бүгэн сыттаҕына улахан сайдыы тахсыбат. Ол иһин бу саҥа таһымнарга, саҥа үрдэллэргэ таһаарар туһугар биһиги бу тэрээһини ыытабыт. Бу эдэр суруйааччылар союзтары эмиэ кыттыһаллар бэҕэ. Эдэр суруйааччылар сэбиэттэрэ диэн баар. Олор кыттан бөҕө булла. Кинилэр көмөлөрүнэн кинилэр сүүрэн-көтөн бу дьыаланы кыайаллар. Гаврил Андросов, Рустам Каженкин, Зинаида Архипова, Яна Байгажаева, Ангелина Васильева диэн оттон олох этэргэ дылы нуччалыы эттэххэ правая рука буола сылдьар дьоннор кинилэри суох бу тэрээһин хайдах да кыайтарарга суох. Тэрээһин тэрээһин курдук ымпыга-чымпыга олус элбэх. Онно этэргэ дылы көннөрү кумааҕы хоруйан баһааран кэбистиҥ да барыта туолан испэт. Уонна биллэн турар культура министерствота биһиэхэ улаханнык көмөлөөр. Ол курдук бу аһыллыытыгар тон улахан действие буолар буоллаҕа дии бырааһынньык Сэргэлээх уоттарыгар ол онно культура министерствотыттан Сардана Брызгалова уонна биһиги олох бастакы фестивальтан биһиэхэ художественнай салайааччы быһыытынан координатор быһыытынан сылдьар Ольга Михайловна Харайбатова кытталлар. Кинилэр бу аһыллыытын чахчы улахан поэзия бырааһынньыгын курдук ыытарга оҥосто сылдьаллар. Наталья Ивановна, көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ ханна, хастан Оттон мин үөрүүнү кытта харсын киэһэ Сэргэлээх уоттарыгар киэһэ алта чаастан бука барыгытын ыҥырабын, кэлэн кыттаргытыгар, бу ыалдьыттарбыт хоһооннорун истэргитигэр уонна студеннар детсад оҕолоругар тиийэ бу киэһэ поэзияны ааҕыахтара. Киириитэ көҥүл, инньэ гынан хассын киэһэ алта чаастан Сэргэлээх уоттарыгар эһигини кэтэһэбит. Наталья Ивановна бу түһэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эйигин бу бокуруобунан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу үбүлүөйдээх фестивальгит үрдүк таһымнаахтык аастын. Оннук эрэ буолла. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Отпразднуйте новоселье уже в этом году. Застройщик АО ДСК сдает дом в 203-м квартале уже в конце 2019-го. 33 13 28. В торговом доме Сырбеке шикарная греческая соболиная шуба по очень приятной цене. Роскошь стала доступней. Сырбеке. СКА «Мебель» осенний ценопад до 40%. Кухни, диваны, мебель для офиса, детских садов и школ можно оформить в рассрочку или кредит. Ждем вас по адресу 50 лет Советской Армии 30. Телефон 700 590. Ийэ баар бу сиргэ. Аан дойду аанньала. Ананнын киниэхэ. Барыбыт махтала. Бу сиргэ төрөппүт. Бу күнү көрдөрбүт. Биһиэхэ ийэбит. Күн тэҥэ киһибит. Алтынньы 19 күнүгэр. Опера уонна балет театрыгар. Ийэ мичээрэ концертный программаҕа ыҥырабыт. Күндү ийэлэрбит. Күндү тапталлаах эбээлэрбит. Чэгиэн буолун. Дьоллоох буолун. Алтынньы сүрбэһис күнүгэр Саха театрыгар саха өлбөөдүйбэт талаана Валерий Ноев төрөөбүтэ аҕыһын сылыгар аналлаах улахан концерт-спектакль буолар. Валерий Ноев ырыаларын бастыҥ толорооччулара уонна үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар бөлөхтөрө кыттыахтара. Бу долгутуулаах ахтылҕан киэһэтин Валерий Ноев чугас доҕоро Аркадий Алексеев салайыныытыаҕа. Саҕаланыыта 16 уонна 19 чаастан. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459 359. Впервые в Якутске огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды «Торнадо». Скидки и рассрочка до 2 лет. «Торнадо». ТЦ ГАИ, второй этаж. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт бүгүн алтынньы 14 күнэ нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик эһигини кытта Евгения Арьянова уонна Алексей Лукин. Онтон бүгүҥҥү олохтоох бириэмэбит аҕыс чаас 4-5 мүнүүтэ буолла. Аны билигин күн-дьыл туругун билиһиннэриэххэ. Күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12-19, күнүһүн 3-5 градус тымныы. Илин эҥэр 84, күнүһүн 3-6, соҕуруу улуустарга 10 градус тымныы, күнүһүн 2-5, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5-10, күнүһүн 2-5 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу сарсыарда 5-10, күнүһүн 2-5, Өлүөн алын тардыытынан 10-11, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 4-5, күнүһүн 1-2, Халыман Дигир улуустарыгар 3-10, күнүһүн 2-9 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга бу сарсыарда 11-16, күнүс 6-14, хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 6-9, күнүһүн 5-9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы кэм. Салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуох. Салгын температурата 4 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Бүгүҥҥү күммүт дьылбыт туруга итинник. Онно биһиэхэ илдьит киирэр. Күндү таптыыр уолбун Георгий бүгүн Бокуруопка төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Доруобуйаны, үлэҕэр, хамнаскар ситиһиилэри дьолу баҕарабын диэн эн дьонун ыыталлар. Онтон биэриибитин салгыахха. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Мин дьэ Евгенияттан ыытыахпын баҕарабын. Киһи барыта то мультигы сөбүлээн көрөрө буолан мультик көрөҕүн да. Мультиктары көрөбүн, өйдүүгүн оҕо сылдьан Ну погоди, Винни Пух, өссө ханныктар баалар, Том и Джерри, Уолт Дисней мультиктарын бартын көрөр этибит хас өрөбүл аайы билигин даҕаны наһаа үчүгэй мультиктары оҥороллор дии. Маарын этэн аһардыҥ Винни Пух диэн мээнэҕэ буолбатах ити тоҕо диэтэргин бу күн 1926 сыллаахха Лондоннааҕы кинигэ кыһатыгар Алан Милан Винни Пух диэн кинигэтэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Алан Милан оттон бары билэргэ курдук биллиилээх юморист, драматург 1921 сыллаахха уолугар Кристофер Робиҥҥа төрөөбүт күнүгэр дьэ бу эпиэккэннэн толору симиллибит эһэ оҕотун бэлэхтээбитэ. Оннуттан бу айымньытын суруйан хаалларбыт кэлин буллаана Борис Заходов диэн тылбаастыыр Винни-Пух и все, все, все диэн. Ол кэннэ 1969 сыллаахха Союз мультфильм дьэ бу мультигын таһаарар манна биллиилээх артыыс Евгений Леонов кини куолаһынан саҥарар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр бука барыгытын бу Винни-Пух төрөөбүт күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан мин билигин даҕаны чиэһин эттэххэ мультигы көрөбүн. Мультигы көрөрбүн сөбүлүүбүн. Ону киһи барыта мультигы көрөр, мультиктан иитиллэн тахсар диэн. Сааттан тутулга хохпуллаҕа. Оннук. Здравствуй, Винни! Привет, Пятачок. Ты что тут делаешь? Хочу позвонить. Я шел мимо. Давай помогу. А ну, отойди. Плохие новости, Пятачок. У ослика я хвост пропал. Кто пропал? Хвост. Иһэр онтон хас биирдии ыалга чугас дьонун туһунан күндү өйдөбүлү илдьэ сылдьар ытык мал буолар. Бүгүн Таатта улууһун олохтооҕо Любовь Петровна Луковцева тойоно Иосиф Захаровичтан хаалбыт күөх тэтэрээт туһунан кэпсиэҕэ, ол туһунан көрүөҕүн. Мин тойонум оҕонньор Луковцев Иосиф Захарович диэн тэтэрээтэ. Кини буоллаҕына потреб кооперация СССР потреб кооперациятын туйгуна. Бу быйылгы сылга баара эбитэ буола 105 саастаах буолуо этэ. Ону буолана кини бу уһуох буолбутун кэннэ нэһилиэстибэтин диэн кыллы туох баарын барытын эбэбит Александра Егоровна биһиэхэ оҕолоругар диэн биһиэхэ биэрбитэ. Бу күөх тэтэрээт иһигэр туох барыта баар. 69 сылтан хара өлүөр дылы, 86 сылга дылы кыһыҥҥы ыйдары Погодаларын кыраадыһын истибитин баты хуруйан иһэр эбит. Манна баллаан өссө баар төрүччүтүн суруйбута бэйэтин эһэтэ молодьуос уустуһунан суруйбута баар. Ону биһи кини сүүс сааһыгар кинигэ таһаарарбытыгар үрдээн туһаммыппыт. Ону таһынан бэйэтин автобиографията баар. Уонна өссө буоллаҕына дьэ уопсайынан манна кини ааҕар киһи олоҕо бүтүннүү холобура ынаҕа хаһан төрөөбүтэ, хаһан хортуоска олоппута, хаһааҥҥыттан оҕурсу олоппута гина барыта баар. Ону була биһи бииргэ олорбут буоламмыт маны көрдөхпүтүнэ олохпут барыта маны киинэ курдук көстөн киинэ курдук көстөн кэлэр. Кийиит быһыынан миигин сөбүлүүр этэ. Олох туох да киһиргээнэ суох. Мин кийиитим диэбитинэн барар буолар билигин да хаастаах өттө көрүстэхтэринэ дьэ оҕонньор таптыыр кийиитэ диэннэр кэлэ-кэлэ кэпсиир үһү. Маны бастаан кэлэн баран өйдөөбөппүн эбээм өссө. Бэргэһэ баайан биэрбиппин. Маны куондардаах тирии уонна өссө үрдээх хайа маны ол куондара кытаанах. Ону уколлаан адьыбын мин кийиитим хотуобай курдук баайар диэти өрүтэ көтөрү. Уонна ол хаҕана эмиэ били эдэр буолан били астанан ырысыабынан бискибит иҥин астыбыны мин кийиитим дьэ бискибиити бэйэтэ тоҕорор диидик. Риддээх кииргээхтиир. Ээ дьонугар ол ариполагар тиийэн кэпсиир. Ону билигин лахталлар ээ. Эһо манна мин туспуна хуах. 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 Ол гынан баран ол оҕонньор оҕордук кэпсээбитин ити билигин кырдьаҕастар наһаа дьэ ахталлар ээ. Истэргэ үчүгэй баайа. Тон бэйэбэр дьанаар инньэ дииртэ киирэ дьэ миигин кийиитим көрүө диэбитинэн барар этэ. Онуттан бэйэбит биһи кинини кытта 5 сыл бииргэ олорбуппут. Онтон 5 сыл бииргэ олорон бараммыт туспа көспүппүт. Уонна балана хаамай ол эһэбитин билигин өйдүү сылдьарбыт дьиэ туттаары гыммыппытыгар билиҥҥи олорор уһаайбабытын кини булан биэрбитэ. Боруос Ытык Күөлү биир гына сэмсээн-сэмсээн баран олох ууга барбат. Үчүгэй уһаайбаны буллум диэн биһи бастакы ылбыт сирбитин сирэн Бэйэтэ булан биэрбит уһаайбатыгар ити отуттан тахха ыл дьиэ туттан олордубут. Бу тэтэрээти буоллаҕына сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бакылаас сүрэлэри туһаммыттара, өссө да арааһа туһаныахтарын турдаҕа буолуо. Сөп диэ. Уонна оттон ол бу 100 сылган көрсө төрүччүбүтүн үөрэтэммит сүрдээх элбэх архыыбы хасыһан наһаа элбэх дьону көрсүһэн көрсүһэммит бу төрүччүбүтүн оҥорбуппут. Бу тэтэрээти туһанаҥҥыт. Бу тэтэрээти туһанан. Онно бу кини автобиографията уонна били эһэтин туһунан ахтыыта дьахайдык көмөлөспүтэ. Ону таһынан Дьөгүөр Ондуруһап Баайаҕа кинигэтэ эмиэ үрдээҕин көмөлөспүтэ уонна оттон мин бэйэм куорат архыыбынан маннааҕар кыптарынан сылдьан үлэлэспитим. Уонна дьоннортон иҥин ыйыталаһан киһи оттон хаһыстаҕына иһин үрдээҕи элбэҕи билиэбит. Күндү көрөөччүлэр биэриибит салҕанан барар. Болҕойуҥ, өрөйүҥ-чөрөйүҥ. Бу күннэргэ оттон триумф үрдүкү уораҕайыгар Саха СССР үтүөлээх учуутала уонна тренера аан дойдуга үрдүк класстаах маастардары иитэн таһаарбыт, үс чемпиону иитэн таһаарбыт. Дмитрий Петрович Коркин сырдык кириэһигэр дьэ бу 12 төгүлүн норуоттар икки ардыларынааҕы көҥүл тустууга турнир үрдүк таһымҥа ыытылынна. Бу туһунан биһиэхэ бу түһэ сырды билиһиннэрэ кэллилэр Александр Конечников, Саха Республикатын көҥүл тустууга сүрүн эбээһинэһин толорооччу тренер, уонна Леонид Спиридонов республикатааҕы сүүмэрдэммит хамаандалары бэлэмниир спортивнай киин дириэктэрэ үтүө сырдынан. Александр Леонид, үтүө сырдынан дьэ настроеният хайдаҕый? Тон настроениябыт үчүгэй, күрэхтэһиибит оттон мин санаабар үрдүк таһымҥа ааста диэххэ наада. Биһиэхэ оттон бу эпиппит курдук 26 дойду кэлэн кыттыыны ылла. Элбэх биллиилээх тустууктар кэлэн тустан бардылар. Аан дойду чемпионнара, Олимпиада призердара, Европа, Азия, туона эдэрдэргэ эмиэ элбэх аан дойдуга миэстэлэспит күрэхтэһээччилэр кэлэн кыттан бардылар диэммит этиэхпин баҕарабын. Ата Александр дьэ биһи уолаттар бу хайдах туһунулар диэн? Там тусунам биһи уолаттарбыт бу күрэхтэһиигэ дьиэлэрэ бу күрэхтэһиигэ бэлэмнэрин түшө бааты бэлэмнэммиттэрэ, но бүгүҥҥү хартыынаттан мин бэйэм холобура тренер быһыытынан сыаналаан көрдөхпүнэ оттон мөлтөхтүк туһаналлар диэххэ наада, потому что эдэрдэрбит бэйэлэрин көрдөрбөтүлэр. Лидердэрбит бэйэлэрэ тун кыайыахтаах уота кыайдылар диэх. Уопсайыттан манна бу UV диэн бу тустуу улахан международный тэрилтэтэ бар, ол онно лицензиялаах уолаттар барыларын туһуннардым. Бу дьиэлэрэ буолар күрэхтэһиигэ опыт ылланар диэ уонна ханна билигин барар кэрэ билиҥҥи күҥҥэ ыарахан буолуо диэн. Уопсай 66 уолтуон. Сэттэ медаль аҕаллылар биһи уолаттар битти. Сэттэ медаль аҕаллылар. Виктор Рассадин чемпион буолла. Уонна икки уолбут Ньургун Скрябин, уонна Ариан Тютюрин иккис миэстэ буоллар, оннуттан түөрт бронза медаль уолтар аҕаллылар диэн этиэхпин баҕарабын. Ото дьэ бу кэлбит ыалдьыттартан ордук кимнээҕи чорботуо этигитий? Кэлбит ыалдьыттартан оттон бу Хаджи Алиев аҕалбыппыт аан дойду үс төгүллээх чемпион, Европа үс төгүллээх чемпионун. Кинини бу Виктор Рассадины кытта тургутан көрөр аҕалбыт. Атын бэйэтэ сенсация буолла диэххэ наада, кини бастакы эргииргэ туораан хаалла. Ону таһынан оттон элбэх аан дойду призердара кэллилэр. Ол курдук Иван Янковский диэн холобура Белоруссияттан былырыыҥҥы аан дойду призера, Кубаттан Гарзан Олимпиада призера, аан дойду призера, да. Чүгүрдүк ааттааталаахха сүрдээх элбэх Лигетти, Вереп диэн эмиэ Венгер эмиэ аан дойду призердара. Өттүн бу диэн эттэххэ элбэх ааттаах-суоллаах спортсменнар кэлэн кыттыыны ыллылар. Онтон ыалдьыттар туһунан эттэххинэ ити Сергей Белоглазов, да, олимпийскай төгүллээх чемпиона, биһиэхэ бу японец Янимицу олимпийскай чемпион кэлэн ыалдьыттаата. Онон буллаанатон күрэхтэһиибит таһымын кинилэр сүрдээҕин киэргэттилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Александр, биһи дьоммут арый да мөлтөхтүк кытыннылар диэтиҥ, туох сиэбэтиниҥ быһыылаах? Уопсай билиҥҥи тутустуубут маннык эттэххэ тон билиҥҥи туруга буоллаабыт хайдах ону бэйи билиэн бу манаттан бу хаҥа кэлэн дьэ ити үлэ араас үчүгэй буолбат онон биһи сүгүскэ итини уоттар үчүгэй буолалларын билин эдэрдэрбитин бу лидердэргэ чугаһыыр гына үлэни ыытаммыт холобура инники төрдөөх бөх үлэ кэтэр. Күүскэ үлэлээн дии. Хас эмэ хылынан кэлэр буоллаҕа дии. А то туох ботох була аптаах палочка вот кэлэ да араас үчүгэй буолан хаалбат була. Хас биирдии үлэни ыытарга кырата 2-3 сылааһын наада киһи бэйэтин бу баҕатын уонна сыллаах соруктаах үлэтин үрдүк таһымҥа таһаарарыгар. Ол иһин буллаҕына биһигиттэн көрөөччүлэрбитигэр эмиэ этиэхпитин баҕарабыт, кырата кэтэһиэхтэрин наада. Бу Александр Савельевич үлэлээбитэ үс ый эрэ буолла. Үс ый эрэ буолла. Онон буллаҕына биһиги кэтэһиэхпитин наада, оннуттан бэйэтин үлэтин онно көрдөрүү диэммит эрэнэбит була. Киһи даҕаны оттон кырдьык чемпионнар үүннэрин таһарбат буолла. Биир күнүнэн буолбаттар. Тустуу курдук ыарахан көрүҥҥэ тем более инник сразу таһарбаккын. Отоопсана бу дьарыктыыр условиям барыта бар быһыылаах. Биһиэхэ атын бу билигин кэлбит ыалдьыттар тренердэр холобура бу күрэхтэһиибит үрдээх бу Зелимхан Гусейнов Азербайджан бу бэйэтэ аан дойду призерэ бэйэтин тугун этэ холобу маннык тэрээһин условия үрдээх үчүгэй диэн тэрээһин да өттүгэр уопсай түһэрии аһатыы өттүгэр онно бу уота дьарыктанар условия үрдээх үчүгэй эбит дии оннуттан биһиэттэн билигин холобура бу кэлбит тренердэрэ кытта мин бу инникитин хайдах үлэлиир былааннары туохтарыттан элбэх кэпсэтиилэр туохта буоллар онон билин үлэлээн өссө дьоммутуна кыайыыларынан үөрдүөхпүт диэн этэ. Бу тиһасса да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Оннуттан республика олохтоохторуттан бу быйыл үрдээн диэн тобөрүбүллэри бэккэ хэҥээрэн атаардылар. Радионан буоллун, телевидениенан буоллун. Онон инникитин өссө уолаттарга биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин эһиги түпүк буоллаххытына YouTube каналга утран ВК диэн страницабытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Аны саҥа Инстаграммытыгар эмиэ суруттарын диэн ыҥырабыт. Онтон билигин саҥа клибы Саҥа клибы сүрэхтиибит ол Альбина курдук. Дегтярева тыллара, Нарияна Ринанта Матыба, Долгуйуу диэн саҥа клибы Көрсүөххэ көрүөҕүҥ. диэри. Көрсүөххэ диэри.